Panggilan kedua atas nama Gusti Rahman, silakan memasuki lapangan 3. Gusti Rahman, lapangan 3, panggilan kedua. Bangun Rick, lu gimana sih? Baik, silakan mempersiapkan diri untuk babak round 32 akan segera dimulai. Setelah babak kualifikasi semua selesai akan serentak dimainkan babak round 32.
adik kakak. Kemarin-kemarin mah putih sama. Tahu kan emang dia nggak mau. Kalau ceritanya nggak Parah juga karena mau. Nanti di rumah ribut. ngomong ini. Diam. Ini baru R1. Guntur ini, Guntur Igel. Bukan. Nggak tahu kalau ada Guntur lagi. Kenapa?
Enak dapat main kedua. Lu Dinda gimana? Gak pernah ini baru ini. Habis ini. Itu iya, iya kamu. Mohon perhatian untuk para peserta yang lolos babak 32 besar diharapkan bersiap-siap karena sebentar lagi kita akan lanjutkan pakai 32 besar. Diulangi lagi, bagi peserta yang lolos babak 32 besar diharapkan bersiap-siap karena akan kita lanjutkan ke babak 32 besar. Terima kasih. Persiapan di lapangan 2 babak 32 besar. Persiapan di lapangan 2 babak 32 besar. Nama WSK dengan Hairil lawan Putra Wiwit. Di lapangan 2 persiapan babak round 32. Atas nama WSK dengan Hairil lawan Putra Wiwit. Di lapangan 3 atas nama Evan Sahid melawan Rindo Dimas. Di lapangan 4 atas nama Evan Danis melawan Balkis Aji. Di lapangan 5 atas nama Fakih Yazid melawan Jerry Rizky. Di lapangan 5 atas nama Fakih Yazid melawan Jerry Rizky.
Main dulu Adik tante. kakak nih ribut. Ini adik kakak. Dia Tumben. Tumben mau dia. makan diem-diem ada. Jangan cocok itu. Kakaknya suruh ngalah. 21. Dia bikin apa? Iya, udah dibilang dia nggak mau. Tapi lewat apanya? Gendongan ya. Main dulu tante. Iya. Kali doang kan. Sana dulu ya. Persiapan di babak 32 besar. Tante ke depan dulu. Di lapangan 2 atas nama Danang Sepi di sini. Danang Lubong melawan Doni Hiskia. Persiapan di lapangan 2 babak 32 besar atas nama Danang Lubong melawan Doni Hiskia. Di lapangan 3 Riko Hadi. Dia mundur dong. Revisi ulang maaf. Lapangan 3 Evan Sahih melawan Rindo Dimas. Di lapangan 4 atas nama Evan Banis melawan Balkis Aji. Di lapangan 5 atas nama Fakih Yazid melawan Jerry Rizky. Persiapan babak 32 besar. Kali main udah pulang dia. Tadi udah kagak lagi. Pulang langsung. Evan udah main. Duluan. Jerry. Singkat kembali ke track untuk episode kelima. Untuk merupakan episode kelima yang ingin memeriksa kesehatannya bisa menuju ke di pintu masuk. Terima kasih.
Matram ini ya, apa ada? Iya, bisa memakai burung ya. Jangan main. Kalau makanannya Iya dia, marah-marah mulu. dia mendingan kan. Nanti lawan saya ya, Ya, oke. Kita mulai babak 32 besar. Silakan memasuki lapangan. Di lapangan 2, babak 32 besar. Atas nama Danang Lubong melawan Doni Hiskia. Di lapangan 2, silakan memasuki lapangan. Di lapangan 3, atas nama Evan Kahit melawan Rindo Dimas. Di lapangan 3, silakan memasuki lapangan. Evan Kahit melawan Rindo Dimas. Di lapangan 4, atas nama Evan Danis melawan Balkis Aji. Di lapangan 5, atas nama Dores Erik melawan Chris Ilham. Sorry, lapangan 5 sudah. Posisi lapangan 5. nah izin ya bu. Ya, menahan dulu ya. Kalah. Salah. Bateri kayaknya. Namanya siapa? Kalah. Keras ini mah. Emang. Timbang tahan. Omongannya nggak pernah. Nggak pernah. Tadi. Lumayan.
Oh iya. Kurang-kurangnya gitu. Persiapan di lapangan 1 babak kualifikasi terakhir. Di lapangan 1 bersama Ratno Ahmad melawan Yayan Andika. Ratno Ahmad melawan Yayan Andika di lapangan 1. Panggilan atas nama Noel Nixon perwakilan. Kan? Menang dia. 3638. Sana juga. Ini udah emosi aja. Siapa itu? Orang lain ya. Berantem. Kita ya begitu lah. Menang ini. Belum tentu. 3738. 3738.
Aduh, Agung, dulu dia jangan diajak ngomong. Tegang Lagi tegang lagi mau ganti dia. Jangan dia yang pertama udah. Karena kan kan dia kan bisa terpaksa. Lalu dia yang kayak kuning di sini. Maka enggak, belum. Kalau saya makan telur. Enggak, aku Biasanya duduknya tuh sana duduknya. Duduknya dia duduknya. Iya, ini begini, ini begini. Beda. Sarah dulu, Kak Sarah kan main situ. Kamu kan main situ, dia kan Jakarta Selatan. Adiknya Adiknya Dewi ya. Saya pernah latihan bareng dia. Oke. Hah? Mau main lagi? Tergantung rezeki. Sama. Dede. Dede. Iya. Pengen nonton katanya. Sama-sama kuat ini. Lalu juga. 40 sama. Iya. Kali jangan. Tapi udah 43 lah. Jus ya? Habis, tahan, habis. Tahan. Shot. Shot. Ya. Kan dibilangin menang. Orang kaget juga. Yakin dong, Robi. Mas, aku minta rekaman.